días, mi nombre es Eddie González. Nosotros somos un grupo de estudiantes de la Universidad Nacional Experimental Rómulo Gallego y en esta ocasión vamos a hablar sobre la auscultación abdominal. Para auscultar el abdomen necesitamos un instrumento llamado estetoscopio. Algunos libros dicen que antes de la palpación y antes de la percusión se debe auscultar para que estos sonidos gastrointestinales no se alteren. Ok, esto tiene unos rangos muy importantes que va entre 5 a 35 sonidos por minuto. Si hay más de 35 sonidos por minuto, se dice que es hiperpericaldismo, la cual viene dada con una obstrucción gastrointestinal. Si hay una disminución por debajo de los 5 sonidos por minuto, se dice que tiene un ileón paralítico. Buenos días, mi nombre es Stephanie Colmenares. Entonces, continuando acerca de los objetivos de la auscultación abdominal, el siguiente objetivo vendría siendo determinar la presencia de soplos intraabdominales. También, otro de los objetivos va a ser determinar si hay posibles frotes provenientes del área abdominal que pueden deberse a tumores hepáticos, a procesos infecciosos o también a infartos esplénicos. Y finalmente, cabe destacar que es importante en el caso de que una mujer esté embarazada se pueda auscultar la presencia de latidos fetales. Ok, ahora continuando con la auscultación, tenemos dos maneras de las cuales se puede hacer. Podemos auscultar por cuadrantes o por regiones. En el caso de auscultar por los cuadrantes, comenzamos por el cuadrante superior derecho, cuadrante superior izquierdo, cuadrante inferior derecho o cuadrante inferior izquierdo. Si no, también lo podemos hacer la auscultación por regiones, que vendrían siendo las 9 regiones. Comenzando por el hipocondrio derecho, hipocondrio izquierdo, flanco o vacío derecho, flanco o vacío izquierdo, fosa ilíaca derecha y fosa ilíaca izquierda. Luego continuamos con el epigastrio, mesogastrio e hipogastrio.